guys and welcome back. Dito lang yan sa aking YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. Welcome, ito po ang NS Reaction. From Ayaret and Chennai ng Ailong Nai patungo dito sa Thew and Guy ng My Dear Gangster Oppa. At ngayon, magsisimula na tayo kagad-agad ng ating pagre-react. Ito ang simula. Kaya nga sa mga tututok sa Patreon, just go to my Patreon account. It's patreon.com/Nathaniel Subida. At sa mga nakatutok, dito lang yan sa Nathaniel Subida YouTube channel, you're going to witness the cut version of this series. So until the end, yeah, parang mga ilang episodes ba to? Parang mga 8. Yeah, so 8 episodes to. Sabay-sabay tayo magkakasama-sama dahil for the next 2 weeks natin, syempre, masasaksihan nga natin ang kwento dito ng tambalang Min at Ping mula sa Ailong Nai hanggang dito sa My Dear Gangster Oppa. Kaya tara na, simulan na natin. By the way, highway, kung gusto nyo panoorin din via VIP, just go to iQIYI in 3, 2, and 1. Let's play.ที่นี่เป็นที่ที่ผมชอบมาเวลาที่ผมไม่สบายใจหรือมีปัญหากับใครหรืออยากจะปลีกวิเวกมานั่งฆ่าเวลาอยู่คนเดียวเพราะมันทำให้ผมรู้สึกสงบที่บอกธรรมชาติบำบัดมันคงเป็นงี้นี่เองแหละผมไม่ได้ชอบมาที่นี่เพราะหนีปัญหาอย่างเดียวนะบางทีผมก็มาเพราะผมสบายใจอ๋อลืมแนะนำตัวไปเลยครับผมชื่อกายเป็นเด็กคณะสังคมแต่ผมเป็นคนเข้าสังคมไม่เก่งเลย Yun lang. Hindi marunong mag-socialize. คนอื่นก็เลยไม่อยากคุยกับผมด้วยเวลาผมจดจ่ออยู่กับอะไรผมก็มักจะไม่ได้สนใจคนรอบข้างขนาดนั้นแต่วันหนึ่งโชคชะตาก็ทำให้ตรงหน้าขอยืมจดหน่อยดิเราจดไม่ทันหันมามองข้างๆจนได้เราเพิ่งย้ายมา Right? เลยเรียนตามไม่ทันอ่ะ ใช่ดิ Mm-hmm. แล้วนี่ข้างในมีคนนั่งเปล่า งั้นเรานั่งนี่นะ Uy. เราลืมแนะนำตัว เราชื่อวานนะ ไม่ใช่ว่ายวาน แต่วานที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะเนี่ยที่มันทำท่า Ano daw? เราลืมแนะนำตัว เราชื่อวานนะ ไม่ใช่ว่ายวาน แต่ Mm-hmm. วานที่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมอ่ะเนี่ยที่มันทำท่าอย่างเงี้ย Sige, kaya mo. Talaga nagagaganong-ganong ka pa. ไม่ใช่หรอ วาน O makakatulong ka dyan kasi may natural therapy yan, di ba? O nature therapy, เขาเป็น ayun. คนที่ไม่ว่าใครที่ได้อยู่กับเขาก็ต่างจะถูกตกได้ Mm-hmm. ไม่ยาก Mm. วานมีน้ำใจเสมอ นั่งเลย มึงเอามาแค่นี้เองเหรอ เป็นคนที่มองเห็นเราเสมอ เฮ้ย เดี๋ยวกูมานะ เฮ้ย เดี๋ยวเราช่วยนะ แต่ก็ไม่ใช่แค่เราที่เขามองเห็น หนักไหมเนี่ย หนัก โอ้หนักมาก จนบางที Oo. เราเองก็แอบเผลอคิดไปว่า Ang laki nung ganito niyan, hindi siya makakapagbuhat ng ganong kalaki, ganon. Diba? ผมเป็นคนเพื่อนน้อยอยู่แล้ว ถ้าเขาไม่อยู่สักคน ผมก็คงไม่มีใครให้อยู่ด้วย ทำอะไรของมึงเนี่ย เล่น MV เหรอ เปล่า เฮ้ย มึงมีอะไรอ่ะ
มึงบอกกูได้นะ กูไม่ได้เป็นอะไรจริงๆ กู อือหื แค่ อ อยากอยู่คนเดียวอ่ะ แต่วันนี้กูอยากอยู่กับมึงอะ อุ้ย good กูเห็น morning มึงท่าทางไม่ค่อยโอเคกูเลยมาอยู่เป็นเพื่อนมึงดีกว่า แล้วมึงมานี่ทำไมนี่ถูกชาวบ้านเขาลากไปไหนหรอ ก็ถ้าต้องเลือกระหว่างคนพวกนั้น กูขอเลือกอยู่กับมึง มึงคือตัวเลือกแรกของกูเสมอนะ ตัวเลือกแรก กูคือกอไก่ที่อยู่ในช้อย คือไอติมแท่งแรกที่ถูกกีบจากตู้ คือเสื้อยืดตัวบางสุด อุ้ย ที่ผมคิดว่า ผมจะได้บอกความในใจของผม ให้เขาได้รับรู้สักที Ang ganda ng effects nung ano nung paper, ano doon? Oo.กูมีคนอยากพามาให้มึงรู้จักหน่อย Oh, นี่ไอ้กาย สวัสดีกาย anong name รู้ niya? จักหน่อย Anong name niya? นี่ไอ้กาย สวัสดีกาย Pinapakilala pa lang pala, oo. นี่นามิเด็กมนุษย์อิง เพื่อนปีเดียวกับพวกเรานี่แหละ Mhm. สวัสดี ผมไม่เคยรู้มาก่อนเมื่อวานคุยแล้วคบกับผู้หญิง เพื่อนจริงปะเนี่ย Grabe ha. เขาไม่ได้แนะนำหรอกนะว่าเป็นอะไร แต่ผมว่าใครๆก็ดูออก เดี๋ยวเพื่อนเธอเจือนนะ โอเค ไม่แกล้งแล้วก็ได้ งั้นเราไปเดินเล่นกัน เฮ้ย ไปเดินเล่นกัน ความรู้สึกที่มีต่อวานต่อจากนี้ มันคงไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Oo. Ang sakit nun, no? สวยจังเลยเนาะ Mm. วาน ว่า วัน Happy Nako. birthday นะ แล้วก็ นี่คือของขวัญวันเกิดของเรา Ay! Ang sakit! ขอบคุณมากเลยนะนามิเฮ้ย กาย ถ่ายรูปให้พวกกูหน่อยดิ Ang sakit! O, picturean mo na lang. Tapos yung mukha nila parehong. Pa-fall kasi siya. Pa-fall tong si Wal. Wala, hindi ka na ginawang priority. After all, hindi ka na gagawin talagang priority. วันเกิดที่ผมหวังว่าผมจะได้สารภาพความในใจ มันก็ไม่สำเร็จ ผมคงไม่มีวันได้พูดคำนี้กับมันอีกต่อไปแล้ว Ano bang laman ng paper whale na yan?กูรักมึง Oh. ชีวิตของผมต่อจากนี้ คงจะอยู่แต่ ในโลกออนไลน์ Ooh. ที่นี่ ผมมีเพื่อนหลายคน Ay, ang bongga. May mga 3D. เหมือนกัน เราร่วมรบคิงบาดคิงไหลกันคือจริงๆแล้ว Tama lang yan, alam mo.
Alam mo sabi nga nila no, it's better na may distraction ka talaga para diyan sa mga ganyang bagay kasi pag lalo kang nagdudwell, ito daw yun pag lalo kang nagdudwell, lalo kang nalulungkot. So you need to have distractions, 'di ba? Pagka dumating din sa point na iniisip mo pa rin, tapos konting panahon na lang yun, unlike the way before, 'di ba, na mahaba-habang oras yung iniisip mo, parang parang it makes sense na parang it makes sense na lang na ang nangyayari nga do'n, 'di ba, ay yung parang na parang yung parang unti-unti mo na siyang nakakalimutan for dwelling in that case, 'di ba? So gano'n na gano'n lang, 'di ba? Diretso tayo. Double kill. Ngayon na naman tayo sa mga Mobile Legends look like, no? Mm. Oh! Grabe yun So ito yung mga Clash of Clans or Mobile Legends or yung mga RPG, 'di ba? Parang totoo na 'toเกือบไปแล้ว ถ้าไม่ได้พี่ยูริมาช่วยนะจบข่าวแหละยายตัวตึงและผองเพื่อนอะขิดแน่นอนเลยงับ ไอ้เจ็ดเคตาเมื่อกี้แม่งอย่างเดือด แหมยังเดือดอะไรล่ะ ดรเซงมึงหลบก่อนตลอดเลย เอ้ายังไงให้กูอยู่เฉยๆยังไงฮะ ก่อน นี่ถ้าไม่ได้กูช่วยแอสซัสซินอย่างมึงตายหาตายโหงไปไม่รู้กี่ทีแล้ว ไก่ ไก่หาเลยในเกมก็ได้นอกเกมก็ดี ใจเย็นเฮียพี่อินซอมเนียเขาเป็นผู้หญิงนะ ไม่รู้เลยไงว่าพี่เนี่ยเก่งกับเด็กคนแก่ แล้วก็ผู้หญิงอยู่แล้ว Ay, มาเลย ไม่กลัว inol pala siya. ไม่พี่อินซอมเนียที่ไหนไม่แหละนัดมา เลิกทะเลาะกันได้แล้วไม่งั้นยายตัวตึงจะร้องไห้แล้วนะ โอ้เอ๋ไม่ลองแล้วเนอะ กาไหมอ่ะ ได้พี่ มาเลย ไปเลิศ กดรอแล้ว อยู่หรือยัง ไม่สะดวกแล้ว ไม่เล่นแล้วเหรอยูริBusy แม่ง siya. ห้วนเลย ไอยูรินี่แม่งทำตัวลึกลับเกิน คนอื่นเขาเปิดไมค์คุยกันโคมพี่แกนี่ฟังอย่างเดียว คงกลัวจะด่าแหละมั้งเลยไม่ยอมเปิดไมค์ มันจะด่ามึงเลยดรสเตย์ Nako. กูว่าเราน่าจะนัดเจอกันบ้างนะ นี่ก็คุยกันแบบไม่ได้เจอหน้าเจอตากันมาสักพักใหญ่แล้ว เอาจิยายตัวตึงอยากเจอเพื่อนๆทุกคนเลยงับ ไอเดลไลซ์อะว่างปะมาเจอกันหน่อย ได้พี่ แล้วพี่ยูริอ่ะ นายไปชวนมา เอ้าทำไมต้องผมอ่ะ ก็นายสนิทสุดแล้ว หาทางชวนมาให้ได้แล้วกัน ฝากด้วย ส่วนเรื่องมิทติ้งเนี่ยเดี๋ยวยังไงทุกคนหลังไมค์มาบอกวันว่างกูแล้วกัน แล้วจะแจ้งให้ทราบในวาระถัดไป ไปจริงแล้วง่วงไม่ไหวบาย อย่าลืมนะไอเดลไลซ์ชวนมาให้ได้ ถึงจะสนิทกันในเกมแค่ไหน แต่บางทีพี่ยูริก็มีโลกส่วนตัวสูงสุดเอาจริง Mm. ๆผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ยูริเป็นผู้หญิงหรืออะไรกันแน่ เฮ้ยผมรู้โอ้ยเข้ามาที่ป้อมเราเร็ว Oy. Oy.
ยูริ ว่าไงจ๊ะเจ๊ จะทำในงานนะฮะ ลูกค้าห้องวีอะเขารอตั้งนานแล้วเนี่ย อุ้ย Ayun. Kaya siya busy. ดูมันเงินเล่นแต่เก่ง Si Yuri yung nagtatrabaho sa executive lounge. Yun. น้องยูริมาแล้วค่ะเสีย มาแล้วเว้ยน้องยูริของกู สวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอตัวเลยนะคะ สวัสดีค่ะเสีย ขอบคุณนะมามา สบายเลยค่ะ Ano, Mama San? Dito sa Pilipinas, Mama Sang. Mama Sang. ชื่นใจวะชื่นใจมากเลย แต่น้องยูริรู้ไหม กินเหล้ามากๆเนี่ยมันไม่ดีอะมันไม่ดีต่อสุขภาพ O, tanga ka pala eh. Ba't ka pa nainom? งั้นเอาเป็นโซดาหรือน้ำมันลมดีไหมคะ อยากนม น้องเคยได้ยินไหม ว่ากินเหล้ามันขมอะกินนมดีกว่า Hmm? เดี๋ยวพอดีที่บ้านเราไม่มีนมขายอะค่ะ แต่ถ้าพี่อยากกินเนี่ย Hindi. เดี๋ยว Ang sinasabi niya, quote-unquote, pasensyahan tayo dito, breast milk daw. Gago tong lalaking ko talaga. ให้ เฮ้ยอย่าทำเป็นไม่รู้งานไปหน่อยนะเอาสิ Ay, bawal yan talaga. Ay, shit! Ang lakas niya. Who's this guy? ดูได้แล้วครับ Oh, พี่ทิว it's Theo. ลวนลามหนูอะ มึงเป็นใครวะ เสือกอะไรด้วย ขอโทษทีนะครับคุณลูกค้า คือผมเป็นผู้จัดการร้าน พอดีได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเลยต้องเข้ามาขออนุญาตตรวจดู ผู้จัดการเหรอ งั้นฝากจัดการเด็กหน่อย กูสั่งหมายเด็กแต่สึกเล่นตัว มันจับนมหนูอะ ออกไปข้างนอกก่อน เดี๋ยววันนี้พี่จัดการเอง Ay, anong gagawin ni Theo? ใจเย็นก่อนนะครับคุณลูกค้า พนักงานของเราอ่ะมีหน้าที่แค่เอนเตอร์เทน ชงเหล้า พูดคุยเพื่อความสนุกสนานแค่นั้นครับ ไม่สามารถทำสิ่งที่คุณลูกค้าต้องการได้ เพราะฉะนั้นทางเราขอ Kalmado เชิญ pa คุณลู yan กค้า ah. ออกจากร้านจะดีกว่า กล้าไล่ลูกค้าเหรอวะ กูจ่ายตังค์แล้วเว้ย O, tapos? ทางร้านเรามีกล้องวงจรปิดนะครับ เช็คได้นะครับ ว่าพวกคุณเนี่ยกำลังลวนลามพนักงานของเราอยู่ อย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยครับ เชิญครับ Siya yung manager na kalmado sa away ha. I love it. โอ้โหพี่ยูริไปตอบ ฮัลโหลโอเคเดี๋ยวเราที่เดิมขอบคุณมากนะคะที่มาช่วย เดี๋ยวหนูอาจจะขอลางานสักวันหนึ่งแต่ว่าวันไหนเนี่ยเดี๋ยวหนูบอกอีกทีนะคะ ปรับดีๆนะ สวัสดีค่ะ So, this is, guys, so, yan, nire-recap ko lang ng konti ha, para mabilis.
Oo.ตั้งใจไปไหมวะ Dapat zinip mo yung ano sa varsity jacket, diba? Oh, so pang ilang peklat na yun o pang ilang keloid na yan? Parang pangalawa na, no? Parang nakadalawa na. Dalawang keloid na. Oo. Oh. Taray, pa-mysterious ka, ha? Yung Yuri na yan, lalaki yan. Hayop tong... Oh! วาน นี่มึงจะออกไปไหนเนี่ย เออมึงมีอะไรเปล่า ร้านลุงดำกลับมาเปิดแล้วนะเว้ย ดำอ๋อ ไข่เยี่ยวมากะเพรากรอบป่ะ นั่นแหละเมนูโปรดมึงไง แกกลับมาเปิดแล้ว เห็นปิดไปตั้งนาน อืม นี่จริงเหรอวะ ที่กูรู้กูรีบมาหามึงเลยเนี่ยไปกินข้าวกับกูปะ ไปกินกัน Paano ผมไม่ si... เข้าใจตัวเองเลย ว่าทำไมผมถึงไม่เคยปฏิเสธวาได้เลย นั่นแหละ Ah, wait. Paano si... เมนูโปรดมึง Ah! เข้ามาแล้วจ้ะ ของฟ้าปี Oh, eh. ขอบคุณครับ ชิมดู เป็นไง เหมือนเดิมปะ เหมือนเดิมทุกอย่างเลยอ่ะมึง กูว่าแล้วว่ามึงต้องปลื้ม นี่กูสั่งเพิ่มกะเพรากรอบให้มึงเยอะเลยนะ Taray, กินไปเลย เดี๋ยวกูตักให้ yung ka-XMU mo. Idealize ใช่ไหม พี่ยูริ พี่ไม่เหมือนที่คิดไว้สินะ ก็ไม่เหมือนที่คิดไว้เท่าไหร่อะครับ แต่ก็ดีนะ ถ้าพี่ฮิวคนได้จริง แต่งชุดเหมือนในเกมจริง ผมคงแปลกใจมากกว่านี้ Ay, grabe siya. Huy! Ano ba akala mo sa แต่ kanya, ha? ผมก็ไม่เหมือนในเกมเหมือนกัน ตัวจริงพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อะครับ พี่ชื่อฮิวนะ ครับ เราชื่ออะไร หรือจะให้เรียกว่า Idealize เอ่อผมชื่อกายครับ เข้าไปข้างในกันเถอะ พี่ซื้อบัตรมาให้แล้ว อ๋ออ๋อผมมีบัตรรายปีอยู่แล้วอะพี่ Ay. เลยนัดมาที่นี่อะครับ เข้าไปข้างในเถอะ ผิดไปหมดทุกอย่าง มาสาย เล่นมุกฝืด ครับ ให้เขาเสียเงินค่าบัตรฟรี จะไม่พอ Mayaman yan, huwag ka mag-alala. Paniguradong hindi yan upset kasi mayaman siya. Oo, di ba? Kasi di ba ganun daw, di ba? Pag bibili ka ng ticket, di ba? Tapos ganun kalaki, parang mani-mani lang daw yan dun sa mga ano, sa mga rich people, di ba? Yung parang konti na lang ano daw yun? Konti na lang parang mala black screening na nga daw kung bilhin. Di ba?
Ganun daw yun eh. Diba? Ewan ko lang ha. I don't want to generalize all the rich people out there, diba? So, diretsoy natin.ในเกมพี่เขาก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว เจอตัวจริงยิ่งเงียบกว่าเดิมอีกกูต้องพูดก่อนใช่ไหมวะ Alam mo, it's your first move. Mm-mm. ทำไมพี่ถึงใช้ตัวละครผู้หญิงล่ะครับ พี่เห็นรุ่นน้องพี่เล่นเกมแล้วมันดูน่าสนุกดี ก็เลยให้มันสมัครให้ แต่มันบอกว่าอยากสมัครไอดีใหม่ ก็เลยยกไอดียูริให้พี่ ไม่อยากรู้เรื่องเราเหรอวะ Ah, so yung Yuri, wait lang. So yung si Yuri, na empleyado dun sa executive lounge na bar ni Tio, ay siya talaga yung may-ari ng Yuri. 'Di ba? Na ibinigay lang kay yung ID na yun, yung ID name or ID username na Yuri ay ibinigay lang kay Tio. Tama, na boss niya. Yes, okay, sige. Got it! Diretsoy natin! พี่อยู่ฝ่ายเดียวเลย ผมก็ชอบดูแมงกะพรุนเหมือนกันนะ พี่รู้ไหม มันเป็นสัตว์ที่มหัศจรรย์มากเลยนะ มันอยู่ได้ทั้งๆที่มันไม่มีสมอง แล้วก็ไม่มีหัวใจ เหรอ ก็เตรียมใจแล้วนะว่าจะไม่เหมือนในเกม ก็ไม่คิดว่าจะต่างขนาดเนี้ยพี่ทิว ผมถามพี่หน่อยได้ไหมอะมือพี่ไปโดนอะไรมาเหรอ Ayan na. Ayan na naman siya. The curious side. พี่ไม่ต้องกลัวผมกลัวพี่นะ พี่บอกผมมาได้เลย พี่ไม่ไปเจอคนอื่นดีกว่า พี่ไม่เหมือนในเกม กลัวเจอคนอื่นเขาแล้วเขาจะเกรงกัน ไม่สนุก เอาพี่ทิวทำไมพี่คิดงั้นน่ะ พี่ไปกับผมนะ โอ้ผมต้องทำไงถึงพี่จะไปอ่ะ ให้ผมทำอะไรก็ได้อ่ะ ผมยอม Ay. Lahat มันถึง gagawin อยากให้ ha. พี่ไปขนาดนั้น ผมเป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อน พอเขานัดเจอกันออฟไลน์ ทุกคนก็คาดหวังให้ผมมาชวนพี่ไปให้ได้อะ ผมไม่อยากทำให้ทุกคนต้องผิดหวังในตัวผม ไม่อยากให้เขามองผมแบบว่าผมมันไม่ได้เรื่องอ่ะ พี่ไปกับผมนะ นะ พี่หิวแล้ว ไปหาอะไรกินกัน Ano ba yan? สรุปจะไปไม่ไปอ่ะ Hindi ka talaga seryosong tao ha? พี่หิว Oo. จะไปหาอะไรกินกายจะไปหรือไม่ไป ดูพูดน้อยเอาแต่ใจทำทุกคนผิดหวังแน่เลยกูโอ้น่ากินอ่ะเอาดีไหมพี่ แล้วแต่ เป็นคนอยากกินเอง แล้วมาบอกแล้วแต่ Siyempre, ililibre ka niyan. What to expect? พี่อยากกินอะไรพี่ก็หยิบเอาเลยนะของใครของมัน ดีดีกว่า เครื่องดื่มละลายพฤติกรรม เผื่อพี่เขาจะพูดเก่งขึ้นมาบ้าง พี่ครับ โซจูขวดนะครับ 2เลยครับ กินเหล้าไปเนี่ยเหรอ เป็นครับพี่ ผมไม่ได้เด็กขนาดนั้นนะหรือพี่ไม่อยากกินหรอ กินได้ Mm. พี่เทให้ผมแล้ว ผมเทให้พี่
โซจูนี้มันแรงนะไหวครับไหวครับ สบาย Yeah, walang malalasing ha. Ang matumba, nako ha.ขอชิ้นด้วยนะพี่ Akala ko ba kaya mo? Pero ang nonchalant ni ano ha? Ang nonchalant uminom ni Tio ha?พี่เทพี่เอาว่าเทผมมึงดีไม่ไหว Hindi ka na good ha? ไม่ Totoo. ไม่เอาหรอกไม่ตื้อหรอกผมถามจริงๆอะพี่ทำไมพี่มาเล่นเกมไม่ใช่คาแรคเตอร์ใสๆอะไม่เป็นสายสปอร์ตไม่เหมือนพี่ตัวจริงเลยสักนิดไม่หน่อยครับ ซัพพอร์ตไม่ค่อยมีคนเล่น พอเล่นแล้วก็จะได้หาเพื่อนง่าย พี่อยากมีเพื่อนเหมือนผมเลยอ่ะงั้นเราเป็นเพื่อนกันแล้วนะพี่มีเพื่อนกันแล้วไงพี่ไม่ต้องมองมาโอเคให้เอ้าหัวล้อพี่รู้ป่ะตอนแรกที่ผมเจอพี่ผมโคตรกลัวพี่เลยวันแรกนี่ชิบแตก นี่ขนาดกลัวเนี่ย ถามคำก็ตอบคำเป็นห่วงคิดอะไรอยู่ก็ไม่รู้เนี่ยน้อยก็ยังดีนะน้อยพี่ก็ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไกลหรือเปล่า ที่ไม่เหมือนเดิม Ay, Derek. Nagpapakit ka ha? Alam, wait lang, alam kong lasing ka. Alam kong lasing ka ha, nagpapakit ka eh. Bigyan ng jacket yan. Ano ba yan? Hindi ko mapindot yung ano, yung background transparency natin. Ayun, okay, go.ไหนๆพี่ก็พูดเยอะแหละเดี๋ยวผมพูดเยอะเป็นเพื่อนพี่ละกันพี่รู้ปะวันนี้เป็นวันที่ผมพูดมากที่สุดในชีวิตเลยนะเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นเพราะโซจู Oo, sa soju yan. Ay, taray. Talaga ha? Ayun. ตาย Nag-knock off. Lasing si Guy. Oo. Di ba? Hindi yan ang bahay ni Guy ha, remember. Oo, dahil siya'y bagsak na bagsak. Ayaw niya. Sige. Ayaw mong lamigin. Tiw. Ayaw mo! Ganyan paglasing, ayaw na sila nilalamig. Ay, shucks. Ay, shucks! Wow! Minitin nyo kami doon na. Nakaka
How can I say that line? Nakaka-ukininam ng konti ha. Hoy, pero ang galing ha. Ang galing nitong episode 1 na ito na ating sabay-sabay nga na witness. It is, alam nyo kasi 'di ba, iba daw talaga kasi yung tama ng yung pagiging nerbyoso, 'di ba? O yung laging ninenerbiyos. Ang tawag kasi namin dito sa bahay nerbyoso, 'di ba? Ambyoso daw eh. Mali. So ganon. It is quite typical to some scenarios, to some cases din naman, no, mga ka-NS na may mga ganito talaga, no? May mga ganitong klase ng encounters na nagre-require lang talaga ng tinatawag nga na yung parang first move, 'di ba? Kasi marami sa atin ganyan ang ginagawa, 'di ba? Yung mga first move, minsan pa nga yung nagse-second move okay pa yun eh. But yeah, when we talk about the first move, ang nag-first move talaga dito si Guy. Kasi siya nag-initiate ng meetup eh. Tama ba? So ganon. So ganon na ganon lang mga ka-NS yung mga nangyari. And with that, sa nakita nga rin natin all throughout, ang ganda nung ang ganda nitong episode na ito. Kasi we've seen that Wal is really fallen, 'di ba? Parang nahulugan talaga siya ng loob kay talaga. Kay Nami, 'di ba? Kaya nga ganun na ganun lang talaga 'yun. Pero isipin din naman natin 'tong mga ka-NS yung mga nangyari dito talaga all throughout masasabi din talaga natin that in this kind of cases, in this kind of situations, you should learn how to heal your own heart. 'Di ba? Dun sa kung ang pag-uusapan natin dito yung mga unang nangyari nga kanina, you should heal your own heart talaga. Believe in me. Bakit? Marami ng ganyang nangyari. 'Di ba? Marami ng klase ng ganyang kaso kaya. 'Di ba? So that's why they need to heal their own heart. Oo. And with that case, sa nakita nga rin natin dito talaga, parang kung tutusin yung sinasabi niyang hindi naman talaga ako nakakatakot, so wag kang kabahan sa akin. Parang it's just a way na nagpapahiwatig lang siya talaga, no, mga ka-NS, na hindi dapat ako yung taong kailangan mong katakutan, kundi ako dapat yung taong kailangan mo pang makilala toward, 'di ba? And unto. So, maraming mga ganyan tayo nakita din talaga all throughout din, kasi especially tong sa mga moment nga kanina, 'di ba, na dun sa, syempre maiinis ka talaga kasi si Wal 'di ba? So, in the first place, yes, si Wal, may jowa siya, pero kasi ang masakit kasi dito sa side ni Guy na talaga nakahulugan na talaga ng loob. Pero alam mo 'yun, parang ang hirap pulutin ng sarili. Parang ganoon eh. Mahirap pulutin ang sarili sa ibang klase ng senaryo matapos nga yung mga nangyaring ito. And tandaan natin mga ka-NS na sa ganitong klase ng senaryo, sa ganitong klase ng problema, at sa ganitong klase ng hinaharap talaga ng bawat isa dito, ito yung pinakamahalagang bagay din talaga, that sometimes you have to set your boundaries with that person. Nakahulugan mo na ng loob eh. Kasi anything can happen. Take note anything can happen. Like itong nangyari nga kanina. Nakahulugan niya kasi ng loob, ang ending, wala, ito lang. 'Di ba? Ang nangyari, ito lang. Nalungkot ako kasi ganyan. Pero tandaan natin kapag nalungkot tayo, okay lang 'yan. It's valid. Pero we need to distract, kasi yung sinabi ko kanina we don't have to dwell to that person for a long time. Hindi natin kailangan mag-dwell. We have to mitigate the dwellness. Kailangan nating ma-mitigate yung pagdodwell, kasi yun yung Actually, ang ganda nga nito kasi player siya ng online sa online world, 'di ba? So,
mahalaga yung pagkakaroon ng tinatawag nga na basic distractions. Which is ito yung una doon, which is ito yung isa sa mga basic distractions. 'Di ba? Yung paglalaro nga ng mga mobile games, 'di ba? Yung paglalaro ng mga, alam mo yun, yung parang Mobile Legends, yung mapapasabi ka na lang ng double kill, mega kill. Diba? Yung mga ganun lang naman, diba? So napakahalaga talaga nun for that case, diba, na may distraction ka talaga makita, diba? So with that, ang ganda ng EP1, we're looking forward for what happened or for what will happen in the next 7 episodes. But for now, we're going to say goodbye to all of you as you were witnessing this moment, as what we've seen sa mga nakita nga natin all throughout of this episode. So by the way, highway, mga ka-NS sa Patreon, maraming salamat for watching the full version of this reaction. At gayon din sa inyo, dito lang yan sa YouTube channel ng Nathaniel Subida for witnessing the first episode of My Dear Gangster Oppa, the rewind / the throwback of and from and made by Nathaniel Subida YouTube channel, diba? Courtesy of Aichi. So yun na nga ho mga ka-NS ang naging kabuuan ng ating reaction sa video na ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to hit the like button, subscribe button at higit sa lahat sa notification bell for you to be notified sa mga susunod na mga happenings. And guys, maraming salamat po. May pamatcha si Nate. Sa inyo nga po naging pagsama sa akin sa episode number 1 ng My Dear Gangster Oppa. Para sa NS on Patreon at NS channel sa YouTube, ako talaga to. Si Nathaniel Subida, and as always, this is my commentary, this is my own opinion, and this is my own reaction. Ako po, si Nathaniel Subida. Keep safe, have a great day, and always remember to stay strong, always choose to love, and to be loved. Hanggang sa muli ko nga po ay patuloy na nakatutok ito pang Nathaniel Subida YouTube channel. Maraming salamat, stay safe, and bye!